Karena aku adalah perbendaharaan tersembunyi, lalu aku ingin dikenal, maka aku ciptakan sesuatu dari diriku. Jadi, Allah menciptakan sesuatu ini, bahasa syariat. Allah menciptakan sesuatu itu dari dirinya, bukan di luar dirinya, karena di luar dirinya belum ada. Dia cuma yang ada, aku ciptakan sesuatu dari diriku sendiri supaya dia mengenal aku, akulah yang wujud dan nyata pada dirinya. Ketika itulah Allah baru mentajalikan dirinya. Allah menzohirkan dirinya. Nih. Allah mentajalikan dirinya atau Allah menzohirkan dirinya. Hah. Apa yang ditajalikan Allah, apa yang dizahirkan Allah pada dirinya, yang ditajalikan Allah pada dirinya, itulah yang disebut namanya dengan Nur. Nah, dari kosong, baru belah muncul Nur. Nah, sengaja Ustaz buat uh, bulatan hitam nih Bapak Ibu supaya Bapak Ibu bisa memahami ya ketika dalam kekosongan kesendirian ketika dia telah nyata, maka dia mentajalikan dirinya dari tiada lalu menjadi ada, dari batin lalu menjadi zohir. Nah, ketika dia batin lalu menjadi zohir, maka itu yang disebut dia menampakkan dirinya, dia mentajalikan dirinya, tajali dirinya itu inilah yang disebut namanya dengan nur. Nah, lihat. Dengan nur, Bapak Ibu. Ya. Karena nur ini... ...asalnya daripada dirinya sendiri... ...maka disebutlah nur itu dengan nur ilahi. Atau nur Allah. Nah. Maka nur ini disebut namanya nur... ilahi atau nur Allah. Ya, biar pelan-pelan ngajinya Bapak Ibu. Disusuan ngaji itu, dinainui, dirasu-rasui. Karena nur ini asalnya daripada dirinya, maka disebutlah nur ini dengan nur ilahi atau nur Allah. Jadi disebut nur ilahi, nur Allah karena nur ini asalnya daripada dirinya sendiri. Itu yang pertama. Yang kedua, nur ini pula lah yang disebut namanya dengan nur Muhammad. Nah, ini bapak ibu, nur Muhammad bukan Nabi Muhammad nih bapak ibu. Nur Muhammad. Kenapa nur ini juga disebut namanya dengan nur Muhammad? Lihat. Dikatakan Nur ini namanya Nur Muhammad, karena Nur inilah tempat memandang akan wujud dirinya. Bahasa mudahnya, dikatakan Nur ini Nur Muhammad, karena Nur inilah tempat memandang nyatanya akan rupa wujud dirinya. Maka, disebutlah namanya Nur Muhammad. Oleh karena itu, Nur Muhammad dengan Nur Allah Dua tiada berpisah Dua tiada bercerai Maksudnya Nur Allah dengan Nur Muhammad Dua tiada berpisah Dua tiada bercerai Itu maksudnya Nur Muhammad dengan Nur Allah itu adalah Isa Adalah Isa Jadi jangan Dipisahkan Nur Allah dengan Nur Muhammad Nur Muhammad dengan Nur Allah itu Esa Cuma cara memahaminya saja yang mesti Bapak Ibu pahami, karena Nur ini asalnya daripada dirinya. Disebutlah namanya Nur Allah atau Nur Ilahi, karena Nur ini tempat memanah wujud dirinya, maka disebutlah namanya Nur Muhammad. Setelah dirinya telah nyata, setelah dirinya telah zohir, yang disebut namanya Nur, disitulah kita bisa mengenal dan memahami akan dirinya. Apa kata Allah? Kholak tuka li ajli. tuka. tuka li ajli. Aku jadikan dirimu. apa maksudnya dirimu tu? Ni Nur nih Aku jadikan dirimu. Nur Muhammad ni maksudnya. Aku jadikan dirimu li ajli, untuk menyatakan diriku, untuk melihat diriku, untuk menyaksikan akan diriku. Wa khalaqal alam li ajlika. Wa khalaqal alam wa khalaqal alam li ajlika. Dan dijadikan alam itu karena dirimu dan dijadikan alam semesta ini itu kerana Nur Muhammad itu maksudnya. Lalu siapa Nur Muhammad? Ah, ha, balik lagi ke situ. Nur Muhammad inilah yang disebut namanya Ujudullah itu. Ha, ni lihat Nur Muhammad ini yang disebut namanya Ujudullah. Nur Muhammad ini pula yang disebut namanya Ainullah. Itulah yang Ustaz katakan secara bahasa hakikat atau bahasa tauhid. Nur Muhammad itu yang disebut Ainullah dan Ujudullah. Nih. Secara bahasa torikat. Nur Muhammad ini disebut namanya Miratillah. Cermin untuk memandang akan nyatanya wujud Allah. Amir nah, Atila. Nur Muhammad inilah secara bahasa syariat disebut namanya dengan makhluk. Nur Muhammad ini secara bahasa syariahnya disebut namanya ciptaannya. Nur Muhammad ini bahasa syariahnya disebut sesuatu. Nur Muhammad ini secara syariahnya disebut hamba Allah. Akan tetapi hamba Allah, cermin Allah, wujud Allah itu tiada lain nyatanya akan diri Allah semata-mata. Itu memahaminya Bapak Ibu. Nah sekarang mana yang Nur Muhammad itu? Bapak Ibu jangan payah Bapak Ibu mencari-cari Nur Muhammad. Tak perlu Bapak Ibu mencari-cari Nur Muhammad lagi. Ya kalau ingin mencari juga carilah Nur Aini, jumpai ayah bundanya. Nur ya, atau Nur Laili. Sekarang Nur Muhammad amat nyata, terang dan jelas. Kalaulah Nur Muhammad itu amat nyata, terang dan jelas, maka Bapak Ibu tidak usah payah-payah mencari Nur Muhammad. Kenapa tidak payah mencari Nur Muhammad? Karena yang dikatakan Nur Muhammad itu sudah nyata pada sekalian alam. Sekalian alam inilah Nur Muhammad. Ini yang hadir ini adalah Nur Muhammad nih.